Mipite tuni lha chun nitan lang aboi mong mong jeng in. Hitia sun a pat na thu hung boi a pat na chun aboi khovah deh chet jeng uvin, jan gei jong chun ana boi kho cheng jeng in, hiche thu hi tuni gasei khom kit tadi hi tiuve. Thu hung kipat dan hi Pa Lunkhao chapa hi jan u kholai leng in achen ahile, hung kile lam in Ukeng ne ho Paosim kitipa chapa Elias Sterling kitipa le aloi mi ni hi Jakham pum a ahung phei lai un, lampi a akitoh kha uvin, khat ho loi chun koi nahim tia adoh u le, aloipa uvin kei kahi bouve, hilai kho ho kahi, Kuki kahi ati le, khat ho loi chun Kuki hijongle chun vohmo nahipoi ati uva, aloipa chu avoh u ahin. Achuti phat na chu aloipa jong achangseh ahi vanga, lunghang val a akile thuh le Sterling chu akhagu asuhlhah peh dan ahin. Jakham pasal thum in hitia chu Kuki tah chapa khat chu ana jo lou kit u chu ahitan ahi. A video ho hi chomkhat gave tadi hi tiuve. Koi li ne, koi ne, ong ka bet du hi. Khojir khovei in. Tuni Litan Sairei khong Sikibung te nang buthu na. Video clip e. Police gate na, police gate ma meithal a thau e. Thelai ka mu va. Pathen lungset jal a ka hing doh ka ve. Khojir khovei in. Khojir khovei in. Adal thei thei nin dal ve na. Litan song boina hi. Litan song boina hi. Hiche hi. Sikibung te hung kona Litan song boina hi. Nahet diu va pha chu. Litan Sairei khong aboi ji. Khojir khovei. Khojir khovei phaten. Hung uve na. Ahung thei chan. Kap lou, kap lou. Hitia hi kho hung jin phat na chu meipum jong hung kilhat pouva, chomkhat set chu kikaptona hung um a, abana hi in ho hung kihalto kit u chu ahin. Masapen a hi Ukeng ne hon in ho ana hal uva hung kipan ahiuvin, eiho lang hon jong ahal uvin. Ahinla eiho lang ho in hal ho hi social media ho a eiho thilbol ho thethang lou ding jeh in khatcha ana kikoidoh pon. Abanin chu ho hi aban banin gave kit tadi hi tiuve. Achai, achai! Litan achai! Woo! Bol tau! Tu hin aboi tai Litan. Litan boi e, boi e. Tutua hei, aboi e. Ha, athon. Kiha bol uve. Chui, chui. Litan aboi e. Chu thane, chu thane. Hung leng e, hung leng e. Mongkot langa hon bot chu to. Kap ta hi vo. Police ho nge, police ho. Khoi tari vine. Tear gas, tear gas. Kidar khin vo, kidar khin vo. Boda! Yera. Amaho, ipi amo. Mi lui si hi la bol cha ti su. Di chu, di chu. Bol pi rom rom di chu. Era. Kuinu. Tangkhul vang police pum puma jao tave, Manipur police ho jong jao tave. Kartus a vang mancha kilo tapoi. Auto ke tau ra. Aum he ko. Auto jong kap ve, tang army ho. As, apa sana. Mi ho jong Mongkot langa pat a kipan ve, Litan a vang thip chet tai. Selo, chang liang jal de. Nan, nan, ang, agin nge na, auto chu na. Amo ai Tangkhul ho jao te, Tangkhul ho chi gam tave. Police ho e. Police station a mo e. Ukhrul langa pat hung ho na. Pang u ta chu. Tangkhul ho bon vin pang tave. BSF. Ave ta Tangkhul ho ngen ei ja na. Security ho, central ho, kiko ta chu. Amo jong jao jao, ana ngam hi. Ai, am tave, hung pan tave. Ti tan ta. Kino, kino. Langa Tangkhul ho. Chi, BSF, BSF ma cha lo he ve, Center Force ho. Ui, su jong go, lai jong dim se no. Sa langa jong, kap ta. Mei hal di thu se. Tao boi le si phung. Mei hal di thu se khat le. Mei tao ko ta. Nge, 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 mei hal di ti ve, mei hal di ti ve. Dia phone tring. Sareikhong in hal pan tave. Sareikhong in kihal pan pan tai. Sareikhong in hal tave. San tha jing e. Thal jong jing pan tai, gal a ho kap kap tave. Hei, hei, hei. In jong kihal tan, thal jong kikap tai. Guys. Hui. Oh, kaden. Litan Sareikhong chu in kihal tan. Alang langin in kikap tu tai. Kaden, ipi kati diu ham. Sopite ho. Nunao chapang tamtah men. Nin da lut vin e. Hai. Tutu Litan condition hi, in a kihal tai. Muntina um jouse, Kuki chate jouse, nom um nauva. Tutu condition hi. Litan lang ho kabui tauve. The Tangkhul are started burning the houses of the Kuki in Litan Sareikhong in presence of the Central Force, Police, Assam Rifle. Ei mi ho ya tabang kam. Chung langa hoi mi ho khu thum hei liam khat ka mai thei. Adang ho mo na Tangkhul a. Tia kikap tup jing lai uva hi, nunao chapang ho jouse hin vadung apal uva, akho kom ho chu aga bel u ahin, hiche video ho jong hi chomcha ga ve kit tari hiti ve. Ka line a vale, nunao chapang naonei ho, boarding chapang ho jong, keiho veng langa. Litan Sareikhong bazar a boarding chapang ho jong. Vadung an no va hung jam u hin. Ka sian deh deh uvin ka hiti uve. Taona nin gel doh. Nin ha ka ta. Sen, ka bing nau sen. Ui, te si hi, ui, te hi. Thu hi, hiti a hi security ho ahung phat uva hi. Athu hi chomcha khat thip uva. Chuteng le government in jong Ukhrul district sunga hi curfew ahin lha phat na. Hiti a hi amun mun a hi athu hi hung thip ma hitan. Ahinla, eiho tah chapa ho le ukeng ni ho hi, amaho hi, thu chan gei hin, thu kisei chan gei hin akikap tu jing nalai uve ti thu chu kija in, ahinla video ho hi khatcha chu aum thei tapon vet thei in. Hiche jeh a chu ipi ti hen lang hijong, abana hi ichan iso diu ham ti hi seithei hi kit pon ahi. Tuni Litan a ukeng ni ho, Tangkhul ho jakhom khat ana vo u chu, ajinga chondan khandan dungjuiya kihou dinga ana kivailhah ana hiuvin. Ahin tuni chun ukeng ni ho chu gari li langa langa ahung kitol uvin, Litan Sareikhong khotol haosapu in a boina asem uvin, achung chunin thal jong alha jeh uva hi, khosung mi pasal kiti lou, akoi jouse lunghang uva, Litan Police Station maiya kiphinna abol uva, hitia chu hung sosang pan ahiuvin. Achaina a chu alhanga lamkai hon lunglen tah a hiche ho thu sei dinga lunglen keng puma chu Tangkhul ukeng ni ho kihou champi tei ding ti agot vang uva chu ukeng ni ho chu ana nom tapouvin. Hiche ho jeh a chun jing pung 11 lang le kihou kit dingin athu chu tuni a dingin ana kichai tauvin ahi. Hiche thu a hin KSO Ukhrul District in kiboina thu a PR ahin so uvin, demna ahin nei uvin. Chule Litan Sareikhong Village Authority hon jong cham le lungmong sela umna diuvin PR ahin bol kit uvin ahi. Tukah lah hitia Nemcha le aloi hon nampi ahin jou lheh mo chung chuna, hilanga hi ukeng ni hon hitia hi ihin bol kit u ahin. Nam lamkai ho chengin eivaipoh dan u hi igel le, tu dinmun a hin imasang diu hi abing lheh jengin, hijongle lungneo louvin Pathen songin imaban u hamphatna dingin taonan kikop to jing ute ti hi achaina a ikitepnau hisah u hitin, tuni a dingin hichan hi hisah utin, hichan hin chai ta hite.